Manipur te 2023 May pra jamela hoi thakia toh etia bi situation thanda hobole diktar hoi kena ase. Kuki aro Meitei community laga majote ethnic clash hoi kena shuru hua toh etia toh Kuki aro Naga laga majote tension hoi kena ase. Kintu Senapati te aji situation olop control te thakia dikhi pai ase. Ground report ekta Deep Saikia logote sabo. Hornbill TV etia present ase Manipur district te, aro olop din agete kuntu ekta conflict shuru hoisile, etu laga thik exact location te ase. Aro etia moi laga screen la piche te apni dikhi ase Changobong village laga kuntu ekta signboard ase, etu under Kangpokpi district ase, aru ifale tu Kuki community laga manu khan thake, aru right phale moi dekhabole kobo, ifale tu Naga laga inhabitant area ase. And this was the exact place where conflict was started. Aru aji laga date 1 May ase, 1 May te Hornbill TV etia present ase. You can see at my behind there are several security force, Manipur Police aru CRP khan etia ase, aru itu jaga pora itu din te besi bhag news channels khan te apni khan visuals khan dikhi ase. Aru etia sabo jaise koile security force tu both side te hobi, Manipur laga security force bi ase, central security force bi ase, aru situation is under control. Aru kuntu jaga pora ekta violence itu din te bishi bhag circulate hoi thakise, itue ase. Aru apni dekha nisina central force laga gari khan eneka jaga jaga te rukhai kene thaki ase, aru bus khan bi, travelers khan bi various jaga te jai thaka etia ekta freely movement kuri ase. Aru koa nisina etia itu kuntu conflict ase, not here in only this particular area. It has been long time itu Manipur te kuntu ekta ethnic violence mokhan dikhi ase, itu etia tak bi eneka ase, hoile bi in the meantime itu thik exact location kote moi etia Hornbill TV present ase, tate pora ekta start hua laga apni khan already belcha television te dikhise. To aji itu Imphal aro Kangpokpi jai thaka, itu via Kangpokpi hoi kene Imphal jabole laga rasta ase. Etia situation under control, aru apni sabo pare security forces khan etia sob jaga te itu takhan laga gari khan rakhi di kena ase, aru travelers khan bi etia eku dukh nohoi kene under their observation. Aru ephale Manipur police ase, sob strictly duty kuri ase. Ki ki hoile bi situation escalate nohobo nimite duita community bhitor te keneka pohila ekta mokhan friendship nohole mokhan ekta brotherhood thaki kene aha ase, itu ke maintain kuri kene peace maintain kuribole laga. Aru shutdown din te kuntu 3 days shutdown yate thakisile, yate pora kuntu violence laga picture khan ase, mokhan dikhi paisile. Etia tu eneka picture tu nai, situation under control eneka ami khan establish etia kuribole pari ase. Aru bishi bhag jaga te itu hua pisate Manipur laga ethnic violence upor te bi bishi bhag question arise hoi ase, bishi bhag social media users khan bi bishi bhag video circulated hoi ase. But ami khan etia ground te ahi kene saise kole itu upor te concern body khan bi hobi, UNC khan bi hobi, day by day meeting loi ase, day by day itu keneka fruitful result ahibo lage, nohole bi keneka peace maintain kuribo lage, itu laga upor te sob manu ekta mon di kene kam kuri thaka mokhan dikhi pai ase. Aru commercial vehicles khan bi kuntu ply kuri ase rasta te, apni khan sabole pare, commercial vehicles khan bi eku problem nohoi kene ahi ase. Itu side pora, Imphal pora commercial truck khan ahi thaka mokhan dikhi pai ase. Itu to shutdown hua time te sob bon thakise, etia khuli dia pisate eneka eku problem to hua nai koi kene mokhan report paise. Aru Senapati district te thaka government officials khan ke bi mokhan kotha kobole try koribo, but itu place thakise kote exact yate pora ekta conflict laga visuals khan apni khan dikhi pai ase. Aru thik itu bhitor te Kuki community khan laga bosti khan ase koi kena mokhan jani pai ase, aru right side te Naga manu khan ase. But kotha tu ki ase koile, 3 years pora eneka hoi thaka bhitor te itu tu notun shuru hua ase aru itu nohobo lage koi kene various CSO khan bi condemnation kora apni khan dikhi pai ase. Etia tu future te eneka nohobo koi kene ekta fruitful way te etu khan solve koribo koi kene both community laga manu khan bi hobi, government officials khan bi hobi, day by day try kuri thaka mokhan dikhi pai ase. Aru rainy season shuru hoise, yate apni khan dikhi thaka nisina. Etia bi security forces tu still on duty ase aru day night 24 into 7 yate jai ase. We hope upcoming days te yate pra eneka picture tu ketia bi nulabo aru upcoming days te ethnic violence kuntu ekta specially kali porsong pura shuru hua laga ekta khobor kuntu Kuki vs Naga logote hua ase, itu tu nohobo koi kene hope kuri ase. Aru Dizwe Hornbill TV present hua pichete apni khan ke eneka ekta normal situation, calm situation itu jaga pura dekhabole pari ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Senapati, Manipur.